Ang khoroksa kwrwi nukhungni borok. Ang tongmani hinkhe to saichung tongjago. Chamani hinkhe to ani bai song chario ano, ani ma pha song kwrwi kha. Ang saichung no tongo. Hinkhe ang agi rogo khe tuition rok phwrwngwi chao, but tabuk sacrifice ma khaikha camp ni bagwi. Hinkhe I hope ang continue khainai bwskango mankhe. Hinkhe ang sana muchungkha obono kwrwi gwnang nangya NCC khainani. Tamokhe nini dedication nango ta. NCC wngkha kaisa mane volunteer mane service khai je youth rokno kaisa platform rwo, je ah jaga joining khai mane join wngwi kwbangma platform tei mane nwng ah jaga thangwi tamo sanai, adventure activities rok khai mano, kwbangma provide khaio da NCC nono. Nini leadership quality build khainani bagwi. Chini NCC o je sobse head wngmani amo khe DG NCC. DG NCC hwnkhe amo pura je India ni je state amo represent khaio ta, hwnkhe a DG o aboni DG ni under o hwnkha khe 17 directorates tongo chini NCC o. Hwnkhe aboni bisingo chikon chikon khe khagwi tola phaio ta. Hwnkhe amoni bisingo kaisa wngkha chini North East ta. Chini North East no hwno NER directorate. NER hwnkhe North East region. North East region no bo tisa tola o kwbangma chikon chikon khe khagwi phaio. Omoni NER tola o hwnkha khe kaisa group, atta group tongo. Group ni tola o hwnkhe tisa unit tong ta. A unit ni bisingo tisa college kwbangma tong. Kwbangma college o mane kwbangma cadet tongo. Omo hai khe tola tola o phaite phaite. School life o nwng khaikha hwnkhe class 8, 9 rogo nwng ma khaio no. Aro borok experience khaio JD, junior division. Bwrwi hwnkhe to junior wings wngkha ta. Borokni benefit hwnkhe sudu A certificate. Hwnkhe chwng college o phaikha hwnkhe khe B bai C. Khulumbaikha ani khajani takhuk bukhuksongno, nongno haino hai lamsok piro ani podcast ni kwtal episodes o. Ao tini chwng naina thang tongo 74th episodes, hwnkhe chini special episodes ni chini narai motom rok wngkha chini brother Salka Debbarma tai Sahid Debbarma. Borok wngkha NCC cadre, borok college o porwi tongo. Hwnkhe tini chwng bongni NCC journey ni twi kok salainai. Aboni logi logi NCC, National Cadre Corps, aboni twi chwng kaham khe kok salaikha. Hwnkhe ang nongno koinai, specially chini sikla sikli rokno norok paithak jora episodes bai kwrwngwi complete khai naidi. Hwnkhe ang aswk tai kok sayawi, let's start our podcast. Hwnkhe puila no ang nok khoroknwi lamsogo ani podcast o, norok bahai tong? Kaham no. Kaham da. Hwnkhe chini nai tongnai rok uansuk kana sabo chwla sikla khoroknwi hinwi. Hwnkhe ang nokno koinai norok nokni sinimung chini nai tongnai rokno kisa kaham khe sai khna rwdi. Khulumkha jotono no, ani mung Salka Debbarma, ani kamini mung wngkha Jangalia Para, ang pori tongma wngkha GDC Khumulwng Degree College. Ang kaisa NCC cadet, ang NCC khai tongo 13 Tripura Battalion NCC. Belai khnathok. Hambai jora rwmani bagwi. Tai ani introduction hwnkhe ani mung Sahid Debbarma, ani kami hwnkhe Asia Para, NIT College gana o. Ang pori tongo GDC Khumulwngo no. Ang khe to tabuk fourth semester o. Ani unit hwnkhe 13 Tripura Battalion NCC. Ang bo same bo bai no. Amswk ani introduction. Nong introduction khna khe sana muchunga da. Kisa nong college ni bai chwng khe sai khna gari nong Khumulwng Degree College. Kisa ang saimano muchung kha ta nok to college no represent khai tong ba. Nong college ni chwng khe sai khna gari. Chini college o to tongo maximum no above 2000 rok above no hwnmano. Chwng bo aswk lekhajak ya. Mane time bo maya chwng interact khainani. Okay. Chwng alada universe tongma hai se ma tong. NCC tongmani ba. O norok academic bai khe chalai kisa tongo hai chalai da? Tongo ta. Okay. Norok academic khe khai nang ya da sa? Khaio chwng abo bo. Okay, okay. Ma nong college bo jaga location khe sai khna ta, tam department tong rok, faculty rok bo soro abo khe sai khna ta. Ba khe admission rok man abo rok. Admission to online teibo mano, offline teibo mano. Okay. Subject tongo aro English, Abo to totally politics. Government college bele na? Government college. Okay. Abo entrance twi no man ta na? Belai khnathok khe nong college chwng sai mankha. Tak ang swngna muchung khe NCC. Norok to NCC ni cadre, hingkha khe chwngno kisa jara ang hai borok tei ang hai siya phano tongwi mano. Jara chwng normal person, civilian borok rok ta, chwng siya NCC tamo. Bo chwngno kisa NCC ni kisa laibuma tei NCC tamo in general khe sai khna rwgadi. NCC wngkha kaisa mane volunteer mane service khai je youth rokno kaisa platform rwo, je ah jaga joining khai mane join wngwi kwbangma platform tei mane nwng ah jaga thangwi tamo sanai, adventure activities rok khai mano, kwbangma provide khaio da NCC nono nini leadership quality build khainani bagwi omo hai ta. NCC chini India o hwnkhe to 1948 o wngo. Okay. 16 July o. Hwnkhe aro cadet rok tongo chini all India o above 14 lakhs. Okay. Aroni na bisingo tabuk presently 14 lakhs tongo. Amsukno. Okay. Omo se kwbang phano wngwi mano, but according to census ta. Okay. Hwnkhe chini Tripura o bo tongo. Chwng khe 13 Tripura Battalion under o kainwi company tongo, ekta 15 Tripura company, tei kaisa hwnkhe 71 Battalion. Bongni bo aro bo cadet tongo ta. Chwng Tripura o wngkha only army cadet. Do kisa bo nang khe tei sana muchungo sukrubui. Tamo je cadre rok sakha, norok company rok sakha. Nga ano kisa kuchukni simi khe tola ni sana da. Nongni bai khe structure, NCC ni structure ta. Chini NCC o je sobse head mani amo khe DG NCC. DG NCC hwnkhe amo pura je India ni je state amo represent khaio ta, hwnkhe a DG o, aboni DG ni under o hwnkhe 17 directorates tongo chini NCC o. Mane all India o? All India o 17. 17 directorates. 17 ta? In 17 ta. Oh. Hwnkhe aboni bisingo chikon chikon khe khagwi tola phaio ta. Hwnkhe amoni bisingo kaisa wngkha chini North East ta. Chini North East no hwno NER directorate. NER hwnkhe North East region. Bujikha. O North East region no bo tisa tola o kwbangma chikon chikon khe khagwi phaio. Omoni NER tola o wngkha hwnkhe kaisa group, atta group tongo. O mane directorate ni tola khe group. Group. Okay. Group ni tola wngkhe tisa unit tong ta. Okay. A unit ni bisingo tisa college kwbangma tongo. Kwbangma college o mane kwbangma cadet tongo. Okay. Omo hai khe tola tola o phaite phaite. Okay, nwng jephru sakha college ni, nang khe sana muchungo to, agi chwng nugo NCC bui school o phano rok khaio. Tamo rok college o phano rok khaio. Gabon difference tamo chwng khe sai khna da. Difference aboni school life o nwng khaikhe hwnkhe class 8, 9 rogo nwng ma khaio no. Aro borok experience khaio JD, junior division. Bwrwi hwnkhe to junior wings wngkha ta. Borokni benefit hwnkhe sudu A certificate. A certificate. Hwnkhe chwng college o phaikha hwnkhe khe B by C. Second year o chwng exam ma rwo B ni. Nwng aro pass out wngkhe to nwng B certificate manai. Okay. Khe drop bo tongo ah jaga. Fail wngkhe nwng B. O certificate je norok no rwmani A, B, C. Aboni value khe tamo, mane aboni importance tamo? Mane bahai khe tamo help khai abo chwngno? Je chini A, B, C certificate tongmani, amo hwnkhe kaisa help khaio ta. Army, je, okay, Indian Armed Force, ah jaga thangnani kisa extra kisa sa bonus mark mano. Okay. O mane percentage quota rok tongthana, quota rok, reservation rok mantha. Reservation rwo NCC no. Hwnkhe C certificate rok tongnai rok no hwnkhe je special entry wng ta. Special entry khai hwnkhe SSB ni interview simi rwkha hwnkhe no ah jaga o qualify khai hwnkhe, okay, direct lieutenant man thang ta. Mane nwng exam rok rw nangliya ta na, written rok? Exam rok rw nangliya ta. Written, okay, kwrwi. Abo jodi tongkha si khe? Jodi si NCC C certificate kwrwi, okay, hwnkhe nwng UPSC exam rwui se, tamo pore se ah jaga qualify khai khe se, nwng ulo se SSB thangnai. Hwnkhe jodi si C certificate o A grade manwi pass khai khe, ulo wngkha khe amo special entry, direct SSB interview rwi manta. Aboni C certificate tamo graduation pore da man? Amo graduation kalaiya. Third year khobjago ta. Third year ta. Okay, okay. NCC ni third year. Okay, okay. Norok mana dang tongkha na ma kha? Ang khe to tinin se exam ri kha amo. Okay, exam, okay, exam ma rwna, okay. Exam se ri kha, mane amo pass khai ah jaga o A, B, C, alpha grade, oh, beta, beta. Oh. Charlie. O, okay, tinta grade tongo. Hwnkhe jodi se alpha grade manwi pass khai hwnkhe interview rok rwui kisa sujuk man ta. Hwnkhe aboni attempt khe nwng thai rwi da mansa, romna this time ang manliya. Rwi man. Rwi mano, amtwi tongo na opportunity. Age tong mane, mane nini bwswk limit tong man ta. Khe nwng jephru sakha age ni kok, ang kisa age bo swng se mano. Mane NCC ni hapnani je age limit rok khe bahai? Age limit to maximum bwswk, minimum to school ong simi bui khayo ba. Maximum ni kunam twi to tong? Amo khe age le aswk depend khaya ta aswk. Aswk important ya na. College o nwng first year o phai hwnkhe admission wngkha, hwnkhe school ni 7, 8 class omo hai ta. Okay. Belai khadok ang tak te swngsi wan te swngsi wan swng khab khna kha norok recently norok DG NCC ni oro thaino represent khai khe hinwi. Hwnkhe aboni pura journey song khe sai khna abo tamo plus nok tam rok khai khe camp khai khe nok je khnamani swng. Abo khe sai khna si nai tongnai rokno. Chengwano ani yang twi ang khe to IGC khlaikha, intergroup cultural competition ta bo. Okay, man nong oro bo kwbangma wings tong na? Wings ya culture tong, okay. Different, different activities. Or activities, okay. Hingke ang cultural ni twi thango, ang Tripura no represent khaikha. Chwng aro Tripura ni bo winner wng phaikha. Okay. First level o. Hingke aboni thanan swkang group wise o, swkang college level competition wngo. Aboni yagulo unit, unit ni pore chwngno sangkiwi yakui saka roho. Hingke nwng group level o competition khai aro bo nwng select wngnai. Ta group o 35 cadet thango. Okay. Romdi nini Mizoram, Silchar, tai Tripura bo milwi. Okay. Hingke aroni bising nwng select wngkhe se priority 1 o khopjaknai. Priority 1, 2, 3 abo 12 days camp khaio ta. Okay. Hingke gap wngo abo 10 days ni pore hingke like monthly wise phano wngmano, 40 days camp wngo abo totally. Hingke nwng abo paikhe khe se RDC, DG NCC o capable wngnai. Camp kha borok mane jani jani directorate oro nungo na? Tabuk chini hingke to chwng Jorhat o ma khlaikha. Okay. Bo starting o bini bo alada, ani starting ang alada. Abo hai ta. Okay. Ani starting khe to Tezpur group o. Okay. Aboni yagulo khe Jorhat o phaikha. Hingke norok je competition paimani abo khe mane all India level ni ta bo? Chwng cultural winner wngkha, DG NCC aro 17 director ni bising North East region paikha ta. Mane norok overall 17 champion. Director no mechen kha ta? Mechen kha. Hingke norok aboni tam mankha mane paimani champion wngmani kuno? Trophy rok mankha. Trophy rok mano na, okay. Certificate mankha. Okay. Hingke abo first time da wngkha Tripura ni je paimani amtwi? Na agi bo da wngkha? Tripura ya, mane North East level ni chwng overall hingke wai tabuk no paio. Okay. But specific like group song, group dance tongo abo. Group song hingke chwng tabuk bai waitham paikha North East level. Okay, okay, okay. Hingke winner hingke to taklai no wngo. All department no winner wngkha ta? All 17 director ni bising. Wngkha to big achievement. Hambai nono congratulation. Hambai. Wngkha tak to nang sai khna rwgadi. Ani hingka khe event hingka khe drill ta. Drill, je parade rok khaima jaga. Okay. Je sobse RDC camp chini Republic Day camp sobse hard wngkha mane drill. Drill. Omo onek college o jephuru first year, second year tongo. Aphuru simi no prepare khai nang jodi se o camp o attend khai nang mane participate khai nang khe. Okay. Hingke college level o participate khai jodi se college ni sir song chajakha hingke unit level o honai. Aro rohori aro selection wngkha khe group thangnai. Omo hai ta. Kaisa kaisa jaga o thangnani mane competition tongo na. Mane drill hingke to aro to kwbangma coordination rokni kok phaio na, discipline rok. Hingke norok je tabuk camp rok thanglaimani, je participation khaimani, nokni kunu amtwi training rok to tong, training rok dang je army rokni ma hai? NCC ni to kwbangma camp tongo. Hingke tabuk RDC o thana hingke, jemon nini ani drill ni no mane khairwnai ta. Hingke ang to first to Shillong o thang phaio. Shillong o thangwi select wngkha. Hingke bo hingke culture o thang phaio. Culture o thang hingke bo ajak select wngkha hingke Jorhat o phaikha. Omo hai ta. Hingke onyo wngko bo wngo, training rok bo wngo NCC ni. Hingke onyo training hingke mane onyo line wngkha ta. Hingke tei ang sana muchungma khe NCC abo chwla rok bai simi ya bwle na? Chwla rok bai simi. Bwrwi bo tong bwle? Okay, hingke chwla bwrwi abo khoroknwi bai na? Belai khwnathok. Hingke ang teibo sana muchungo do nongno je DG NCC nong je program camp khaimani. Aboni sono teha bisingo habwi sana da, mane bahai borok rok malaikha norok. Mane nongni experience ta bahai ma tongkha, norok kunu hardship da face khaikha je ang oro mili mek tongkha, amtwi rok dangkha, mane bahai overall experience. Kisa si nai tongnai rokno sai khna rwgadi. Ani bwkhak twi to belai kheno kaham ma tongo. Hingke aro ang ani life ni phatar hani borok se nukya. O, nwng nukya kona? Je TV rogo nukmani ta. Okay. Tabuk khe mokol mukthango nuk phaikha, kok sai phaikha. Abo hai ta hingke kwbangma borok bai malaikha. Baksa ba chini slai kolok kolok. Chingke chikon chikon wng tongo. Punjabi rok, ayang Haryana bi rok tong kuchuk kuchuk. Abo hai rok ta. Ani experience khe camp khe to belai kheno tongthogo. Tongthogo na. Je mane thangnai, kwbangma swrwngmung swrwng phaikha, asa khai. Je thangnai borokno abo saimano camp, belai kheno tongthogo. Aro competition bo wngo. Tabuk YEP, amo khobjago do, camp. YEP, abo khe? Amo bo camp kotor no, abo khe Youth Exchange Program. Okay, okay. Phatar ha foreign country abo. Oh, foreign abo hai, okay. Opportunity bo tongo. Okay. Hwnkhe aroni ang bo aro competition rok rwi phaikha. Okay. Tripura ni ang simi no aro exam rwnai. Okay. Hwnkhe drill rok bo ma khaio aro. Abo hai da, tabuk borok ni hwnkhe drill alada do. Chini hwnkhe competition wise. Chwng individual ma khaio ta all India ni bisingo competition. Okay. Jodi no aroni merit list kok khe se YEP represent khainai India no. Bujikha. Abo hai rok tang khe nwng event kwbang man tong ta. Nini khe bahai mane nini sai khna gadi. A jaga to first to first thang phuru to kisa adjust khaima nongkha. Tamni khe yang ni weather bai yang ni weather onek difference tongo. Okay. Ayango kwchang mar khe sana hwnkhe. Mane nok je season thang phuru kwchang tana. First first thang phuru ko ta aro mane set wng yang tongkha ta mane sori rok. Tong samung rok. Winter o tang o independence o yang to winter. Abo December o ta. December o. Hwnkhe je experience wngmani a jaga o tai onyo jaga tei a achieve mane je experience amo khaimaya amo hai ta. Jemon a jaga o je chwng thangwi malaimani. A jaga o chwng president bai malaikha. O malaikha noro? Chwng president Murmu bai. Malaikha. Okay. Hwnkhe tai vice president bai malaikha. Okay. Hwnkhe tai Narendra Modi bai malaikha. Amo no PM bai malaikha. PM bai. Okay. Hwnkhe malaikha mano photo bujakha na? Photo bujakha. Hwnkhe amo photo bujakha mane group da. Group photo. Saichung saichung khe ma buya ta. Protocol tong la kaisa. Hwnkhe onek mane je army ni head, je chief of defense, chief of staff, mane je navy ni wngthung, air force ni wngthung, joto mane phai din mane malai phai ta chwng bai. Mane kaisa a jaga o borok phai phuru guard of honor rwjago. Okay. Hwnkhe borok chwng bai kok bo sapaio. Ang khe belai kwpal kaham ma tongo. Cultural khaimani hwnkhe khe belai se VIP level se. O hai da. Bai abo khe? Drill rok hwnkhe selected siming se bongni bwskango phunukjago ta. Hwnkhe romdi ang khe to cultural ba chwng winner se wng tongo hwnwi saiman tongkha chwng. Chwngno mangsa najago. Tabuk group song ni bagwi bo chwngno rihinjago. Visit o CDS, Chief of Defense phaikhe no chwng group song rw. Noni group song kabo to romantic song rok ya na? Nahi, romantic ya. Cultural mo culture. Kisa desh no romwi bo khobjago ta. Okay, okay, okay. Unity no khobjago ta aro bo. Bujikha. Hinkhe Chief of Naval Staff home visit rok ma thango. Okay. Bongni nogo thangwi chamung nwmung rok khai phaikha ta. Okay. Hinkhe secondly hinkhe highest je sini NCC DG. Bo phai bo bai bo yak ma milikha. Abo ani handshake ma rwkha. Okay. Biggest opportunity. Emne tabuk sabo sini DG, NCC DG? Lieutenant General, bini hinkhe Virendra Bats, bini achievement hinkhe YSM, VSM, SM. Okay, okay, okay. Mane bo tamo army ni borok no na? Army ni. Hwnkhe tabuk tei sanam sodano NCC mani abo mane bo department ni yakhe bo mane bo government ni bo ko nai, bo division nai abo. Mane Home Ministry da nai na Defense da nai? Defense Ministry. Okay, okay. NCC. Mane NCC comes under Defense Ministry. Defense Ministry. Okay. Bwswk NCC no salai kha do, ang tak sana muchung khe ang tak room ni ang khoroksa ang chwrai pori tong. Ang NCC khaina muchungo. Hwnkhe ani tam upai, tam lama khe sai khna rwgadi. Bai khe ang NCC bai kwrwngwi man. NCC khaima khe to chama kok. Nini motivation rok, leadership rok, kisa character rok kisa mane tongmung chamung rok oino wng thango. Jori se nwng school o pori tongo hwnkhe NCC o join khaina hwnkhe school o bo khaimano, college o bo thangwi khaimano. Okay. School o khaina hwnkhe Abo to joto school, joto college o to khaimaya na? Joto, je college o tongmani, je school o tongmani, a jaga o jori se NCC tong hwnkhe joining mane khaimano ta. Romni ta Khumulwng Degree College o NCC tong. Tei ganani college o kwrwi. Ang khaina muchung kha, ang romni ang degree college o poriya Khumulwngo. Ang khaidi man phai. Omo hai khe bo khaimano san thang hwnkhe oino chini state o to aswk khaimaya. Okay. Buini state o hwnkhe mane je college o NCC kwrwi, borok ta kaisa college o thangwi NCC nai mano. Nai mano na, okay, omo hai ta. Okay, okay. Da continue khaidi. NCC jodi si join khaina khe nwng first o kisa tongo ta eligible. Nang criteria tongo na? Physical rok nao, written rok nao, hwnkhe sir song kisa interview nao. Nani nini koroksa check da khai? Mane fitness rok check da khai? Nwng kisa mane check khaijago ta nini bwsak rok bumtwi. Physically fit khe to nanai. Nwng mane soi da mano, last o kwcharogo give up da khai rwno, om hai rok sir song naio ta. Hwnkhe tak tei khe sanam song amo tei no. Tai NCC tei khaina nang chwng, sikla rok, chwrai rok. NCC khai khe sak sak tamo improvement wng, tamo development wng, as a borok khe sai khna rwkhe dabo. NCC khlaimani hwnkha khe, actually bini theme se voluntary. Okay. Mane muchung khe se khaidi. Mane forcefully ta khaidi abo hai ta. Okay. Khe tabuk romni chini youth rok tabuk kwbangma ereng pereng wngjak tongo. A jorano waste khaiya kwrwi 3 bosorni bagwi nwng course khaikha khe officer ni like wng thango ta. Okay. Oh, actually NCC 3 years ni course na? 3 year course. Okay. Hwnkhe nwng officer ni like wng thangkha mane nwng exam capable wngkha nwng interview rok. Tabuk nwng tai kirina nangliya buino, lachina nangliya. Free and frank ta. Plus nini personality o tamo impact wng NCC khaikhe? Confidence rok bahai phai? Confidence onek bareo. Knowledge bo bari na? Knowledge bo bari thango. Tabuk romni ang agi chwrai phuru tong phuru ang army nukhe salute do. But tabuk ang phai kha sika salute sabono rw. Salute lagu hwnkhe star gwnang no simi. Jotono rwna kokya? Jotono rwna kokya. Okay, okay. Hwnkhe a star bo bini slai teibo kotor tongo. Bini bwskango sabno respect rwnai, sab bai tamo kok sanai abo belai difference se. Ha, ultimately kaisa decorum tong ta na. Bini slai kotor, bini slai kotor. Okay. Abo hai rok ta. Abo ani life o impact wngkha hwnkhe tai ang kisa kok sana lasio agi do. Abo ani life o bahai khe tabuk ang joto bai se kok sai tongmankha. Khe language rogo bo kisa problem wngo. Bui bai tongna rwngya rok wngo. But NCC phai nwng unity wng thangkha. Discipline o hapkha. Hwnkhe nwng kisa tongmung chamungo swlai thangjago. Mane phatarni buini jat rok tong bwle. Phatarni Tripura ni borok bai nwng mali phaikha hwnkhe kisa lifestyle different wng thango. Swrwngwi phai bung thani. Abo hai rok ta. Khe nwng tabuk romdi baksa haircut bo belai kheno discipline khobjago chini. Haircut. Oh. Baksa kolok rok khe narago. Ma narwkya na? Chini oro hwnkhe kisa side omo hai khe ma rao ta. Okay. Different. Unique ta chwng. Okay. Hwnkhe chini dressing rok bo belai kheno naio. No, ma neat and tight khe ma tong ta na hai ta. Press rok khaya hwnkhe belai kheno alada wng thango. Unique wng thango ta chwng. Okay. Hwnkhe khaikha khe se chwng discipline o khobjago. Mane iron man ma rwnai ta. Istari man ma rwnai. Iron ma khainai, shoe polish. Ma khainai. Shaving rok khobjago. Oh, shaving rok ma narwkya ta. Nwng daily se ma khainai ah jaga thang khe, mane NCC college o hwnkhe sir nainai, ayang o thang hwnkhe sir song nainai, omo hai ta. Nwng nini yasku kolok, nini wngko khokchai mane narakjak, sengkar narakjak, bwkhanai rajakya, hwnkhe no se discipline kwrwi. Mark tanjaknai. Tai kaisa hwnkhe chwng usually shirt tuck in khaya. Okay. Haino tonglaio. But NCC o phaikha hwnkhe no nwng tuck in se mangnai. Mane fit smart ma hai ta. Aswk mani hima rok bo no ma swrwng. Posture rok. Posture tongmani rok. Abo alada different. Mane nwng nini hisabwi ta. Nwng jodi no senior ni bwskango yakung tisawi achuk tongkha eba sir ni bwskango abo mwchang yang thango ta. Bujikha, bujikha. Abo hai rok ta. Mane civic sense rok phwrwngjago ta na? Abo hai rok. Hwnkhe ang tei sanam chongo tabuk, abo to kisa jotono bujio je army thangnai, NCC khainai khe physically fit. Abo buji khai phano je morality bo nokno phwrwng, mane borok je kaham wngna nangmani. Tamole physically fit wngwi mano ang. Ani tongmung hamya wngwi mano. Ang yak sikok wngwi mano. Buino kok tonwi man, discipline kwrwi wngwi mano. Aborok da help khai NCC. Amo attach wng tongo puila bono unity and discipline. Aro no khobjago ta abo. Okay, okay. Chwng aro no swrwngwi phaio. Chwng buini manwi tangnani swkang bo lasio ta. Bujikha. Senior eba sir chwng nini manwi tangwi de mano, abo wngkha discipline no khobjago. But nwng phatsa nakha hwnkhe abo chini NCC ni discipline no khobjakliya ta. Hwnkhe nwng chanani swkang eba achuknani swkang nini gana senior da tongma naisigo. Bo khaya swkang nwng khaikha hwnkhe laisi bwle. O senior ni respect kwrwi thango, bini dignity kwrwi thango. Ultimately nongni power ni kaisa structure tong ta. Follow ma khainai ta. Chwng amo army o je respect rwui senior rok tongma hai, chwngno bo omo hai kheno mane rank bo rwi rwo. Hwnkhe omo hai kheno chwng bo follow khaio ta. Borok bo chwngno omtwi kheno khaidi hinwi, khaidi hinwi phwrwngo ta. Bone bo hai khe tong khe cha, omtwi khaima chaya, bomo discipline, bomo indiscipline, mai sao ta. Ang kaisa interesting to, ang nongo tini dress chumjaknai ang khub happy no. Hwnkhe nong dress ni logi logi nongno badge rok tongo. Hwnkhe nugo koyekta tam tam star hai rok. Kisa rok explain khai sana da, tamo rok, tam represent khai abo. Ang khe to all India level o commendation hwnjago ta, highest achievement NCC ni. Obo manani khub kosto no kwlaio. Tiprasa to tong agi kebo. Kebo manai khu, amo ang khnaya kho kebo. Hwnkhe nono to congratulation ma rwnai. Hambai. Kisa phunuk da bo abo. Obo khe DG commendation hwnjago ta bono. Okay, DG, okay. Bono manani hwnkhe nwng overall nwng bini khe tong nini self discipline khobjago aro bo. Okay. Nwng 170 ni cadet ni bisingo nini North East ni bisingo nwng manani. Tarpore se nwng all India level 17 director ni bisingo chongjaknani hinkhe. Bujikha. Obo belai kheno different ta. Khe ang khnaya kho ST rok mano rok hinwi, eba Tripura ni mano hinwi khnaya kho. Oh, North East ni mas maya kebo? Mang khna agi North East ni. Okay, okay. Ba Tripura ni ta. Nwng no first ta? Ang no first cadet ni khe, je ang simani twi. Naitugwi naikha. Hambai nono congratulations. Nwng to kaisa san thangkhe chini chwrai rok khe role model wngna nang. Nwng yama nok khoroknwi no, tak sikla rokni. Man norok hai rokno se follow khai nang, ang khai uansukgo ta. Nai nai kheno follow khai di nwng. Hai bono norok hai no ang mote follow khai nang. Chwngbo buino no follow khai phaio. Abono. Belai khna tongo ang tak tehe swngsi mano. Tabuk chwngno kisa India ni je army structure khe sai khna na ta. Baksa saimai phang tong jemon norok NCC khai tong. Norok boro boro habwi man. Mane romdi norok no to job ni, job o nokno kaisa benefit rwnai advantage tongnai norok. O jaga army tongwi mano. Nok saka Navy, Air Force, Indian Coastal Guard tongo, paramilitary tongo. Kisa chwngno sai khna rwdi. Je NCC army nanai, bo khe to army o no ma thangnai, bini quota. Okay. Para o bo thang mano bo. Tamni CISF, CSF. Aro bo hap mano bo. Hinkhe ni air wing rok, hinkhe borok air o no ma hapnai. Tei option kwrwi. Bon option kwrwi. Hinkhe bong nana bagwi bo capable wngna nango science student. Science background ta. Hinkhe naval bo same thing, borok naval o no ma tongnai. Okay. Abo hai rok ta. Jani ja kaisa mane army ni kaisa reserve kaisa wngo vacancy tongo. Air Force ni kaisa Air Force cadet rok ni bon kaisa reserve tongo. Vacancy kaisa omai khe naragwi tongo ta NCC cadet rok ni bagwi. Ang tak swnam nwng to drill no represent khayo, nwng khe swngsi mano. Drill to khub challenging, physically bo challenging. Khe nini amtwi jora rok phabai khe nwng exhausted wng thangkha. Nwng uansukha, "Ish, ang tei maliya, ang yakarna muchungkha." Abo hai rok feelings pha phai khe, jodi phai tong khe nwng bahai khe sak sak no nwng motivate khai, nwng abono complete khai phai khe, abo khe sai khna rwdi. Kwcharma jora omo hai wngo je onek mane soisok maliya, tagle yakasinai. Haiphano tola o nai khe mane onek mane kosto phai kha, amsuk jora phaikha. Hwnkhe bwkhao phaio je tabuk give up khaikhe tei wngliya. Jeswk phano wngsidwng tabuk khaini yakanai. Omo hai phaio ta. Hwnkhe tak nono motivation khaima jaga nongno ta motivation saborok khai kemne nong, nongni o pura journey o. Nongni sir rok tong, nong sir rok tongwi mano. Nok bongni mung bo khna khe khui mano. Mane borok bo khna khe happy wngano. Norok sabono mane rwnai je bong bagwi chwng aswk phaikha hinwi nwng sabono norok credit rwna muchung rwi mano. Ang khe to, ang sai si maya, unit level o competition rok cholio hinwi. Sir ano message khai sahoro. Group o roho chini NCC group tongo. Nwng sir ni mung bo sai mano. Sabo no abo. Hwnkhe bo ano chongwi rohorkha ta, nwng thangsidi hinwi. Chini sir ni bumung khe to bini rank bo ma sanai chwng, Lieutenant Daniel Debbarma. Bo chwngno motivate khaimani karon wngkha khe, chini ST ni bisingo khorok bwswk thangnai tong, ang nukya kho hwnwi sao ta. Mane saibo maya abo to kaisa reason abo. Khe norok no puila represent khaikhe chao no hwnwi chwngno chong rohormani. Chwng bini kokno muitu narwk tongo ta. A jorao bo chwngno sao norok kogwi da phaino rok hwnwi samani. Chwngbo a kokno bwkhao narwgo, sir chwng complete khainai. Kok rwjak tongma ba complete khai phailaikha ta. Hwnkhe aboni bisingo chini senior bo tongo. Romdi ani senior ani gana achukjak. Oh, boni senior na? Okay, okay. Bo motivate khaikha ano. Aro cultural thangya aswk kosto wng glak. Kaham no wngnai. Bo ano saka, norok hall bisingo tongnai. Khe ang belai kheno khusi wngkha, o, amtwi singkhe bo aram ble hinwi. But aro thangmani yagulo challenges onek bango. Nwng different state ni borok bai competition khainani belai kheno tough. Nwng sur miliyawi gan rwchap tongkha khe, "Ei, nwng miliya," hinwi nono kutuk ri mano bui. But ang to as a musician, ang already reserved. Ang guitarist bla. Khe borok ano norliya, nakha. Abo hai ta ani event ang select wngmani karon khe. Khe ang belai kheno tongthogo. Tripura ni wngwi ang represent khainani. Aro bo thangwi ang tak borok no kari phaio. Okay. Abo hai amtwi ta chumnani bo tongo na, option tong. Chwngno tinta dress rwjago. Group song ni hwnkhe nijini own tribe. Tai ang ani logi tlang thango alada dress. Buino kanna bagwi. Okay. Borok bo Tripura ni. Hwnkhe nwng keno ma makham tei kanna bagwi. Chini Assam ni khoroknwi tongo cadet. Borok no kankha, bwrwi khoroksa, chwla khoroksa. Okay. Khe mane borok Assamese da? Na Assamese. Boro da? Assamese no. Okay, okay. Abo hai rok ta, ani life to. Tak ni. Nwng hwnkhe to kwbangma borok khaikha, mane sir song bo khaikha, sir khaikha, senior khaikha. Sir bo chini college ni simi ya, oni college ni sir, unit ni sir, senior bo onyo unit ni phwrwng phuru onek mane saka mane phwrwngkha ta. Aphuru ni simi no motivation ni tongo. Chwng se khai phaio hwnkhe norok tamni khaimaya wngnai. Omo hai khe sir song bo onek phwrwngkha. Hwnkhe bongni kok bai mane khai, khaimang khaimang no tabuk bwswk jora twi. Hwnkhe nobai kok sai tang belai kok thokkha, aram nangkha, bono jora bo kaisa khajak ba. Hwnkhe ang chwng paithak digi khe sok paikha. Hwnkhe ang nongno tabuk koinai khe. Norok to tak sikla. Chini society ni norok no bekereng sana thangkhe. Hwnkhe ang nongno koinai, norok chini nai tongnai. Nai tongya phano in general sikla rok. Chini Tiprasa sikla, Tiprajwk bwrwi rok. Norok bongni bagwi kaisa kok kwchar di, mane nwng life o bai khe bachai thangnai, bai khe chwng chini society ni som wngwi manai jate, pohor wngwi manai hai, chati wngwi manani. Aboni bagwi kaisa message rwdi, hwnkhe ang teisa koinai, jara norok hai NCC khai tongnai, nwng junior, nwng senior, nwngni sirs rok bo, bong bai kaisa message narwk di. Chini NCC o mane tamo sanai, kok kwchangma hwnkha khe chini youth rok, sikla sikli, chini borok rok mane kwbangma jaga o kwlwgwi tongo. Mane kunu activity kwrwi, activities kwrwi, amtwi, khela o kwrwi, hai khe phone rok mang thwng tongkha, hai khe berai mang tongkha. Omo hai khe tongma sai mane kunu kaisa activities khaima chao ta. Jemon khela phan thwngkha, hai khe jemon ang NCC cadet, NCC phan khai kisa mane, experience rok nakha. Hai khe NCC kwrwi phano, NCC ya phano onyo, youth and mane tamo se tongmo scout, NSS, kwbangma mane kunu ya kunu kaisa mane khai tongmani mane chao ta. Haino mane life o kaisa goal ma tongnai te. Goal. Nwng sanam sumani kaisa sikla rok kaisa goal tong nangnai. Belai khwnathok. Nwng kunu add khain de? Sana muchungmani hinkhe same topic o kwlai o chwng. Bo je advice rwmani abo haino khobjago, but ani khe je khlai tongnai, NCC khlai tongnai rokno bo ang motivate khaina muchungo. Ang nugo baksa baksa college o senior rok bai kutukjakha kheno college se phailiya ang tai. Amtwi bo tongo na? Nwng tamo khlainai, amo hai rok wng thango ta. Hinkhe chwng to abo phwrwngya bongno. Chini NCC o phwrwngmani hinkhe khe norok kutukjak phano politely tongnani. Hinkhe borok chwng tini romdi horni 5ta, evening time, tini phaidi hinkhe borok ma phainai. Abo kaisa discipline. Belai kheno abo strict ta chini NCC o. Hinkhe nwng nogo haino tongmani civil wngwi tongmani hinkhe khe nono, "Acha nwng tini phaikhe di o time o." Khe nwng 1 hour late, 1.5 hour late. No discipline kwrwi. But nwng NCC o reporting time 8 o'clock wngkha. Nwng 7:45 o no sokpai nangnai. Abo kaisa chini life o change khaio ta sikla rokno. Hinkhe ang sana muchungmani hinkhe khe chini NCC khaini tongnai rok first attempt o no kwrai thango baksa. Unit level o no kwrai thango. Norok hope ta thwidi. Abo to bar bar try khaima na bwle na? Like 3 bosorni bisingo second year bai third year o simi nwng attempt khaimano RDC. Okay, okay, okay. Abo hai ta hwnkhe baksa baksa camp maya wi bo thanai tong. National camp maya, state level camp maya. But norok to C certificate manwi tong bwle. Abo se main chini. Hwnkhe bwkha thwina kwrwi. Camp phaio thango se. Adventure camp bo tongo, norok aro bo try khaidi, like Adventure bolte yang mountaineering camp, mountaineering rok, okay. Like rafting, Oh, nini rafting rok ma sailing bo tongo. Okay. Rock climbing. Rock climbing Rock climbing tongo, paragliding bo tongo. Amo bo tongo. Army rok bai, army rok bai thangwi, IMA, Indian Military Academy borok camp tongo amo. OTA camp bo tongo. Officer Training Academy aro bo camp wngnai. Foreign bo ma thang? Foreign khe abo YEP twi ma thango. Okay. Tabo ang Amo hwnkhe, YEP hwnkhe Youth Exchange Program. Okay. Mane amo first o RDC mane sogwi na nangnai. Compulsory RDC. RDC a jaga o sogwi na nangnai, je chwng je jaga camp khai haio, a camp o attend ma khaini ta. Hwnkhe a jaga ni bisingo, Written exam wngo. Written exam wngo, Drill. Interview wngo. Saijagwi, je saijak last o select wngnai, bongno no exchange ni bagwi mane rohor ta. Jemon, chini India ni onyo go rohorkha desh o. Country. Baksa baksa Singapore o thangnai tongo. Okay. Baksa Nepal, Bhutan, Bangladesh, nini ayang Brazil rogo bo khobwi jago. Hwnkhe nwng Tongo. Russia rogo bo. Hwnkhe nwng desh gurugwi tongmano NCC khaiwi. Nwng haino nogo kwlai tongmani slai. Belai kheno benefits ta bo. Kubui. Hwnkhe nwng orono sikhi mano. Swngcharo tamo choli tong. Nwng oro kuwa o bising kwlwk tongkhe chaglak bwle. Mane chwng comfort zone no tongmang to aswk chaya. Kisa mane guri nai nango. Tabuk chini mane je age omo khe mane explore khaijaknai ta. Mane jeswk explore khaimano, jeswk experience khaimano, aswkno mane teibo sikio ta. Hwnkhe norok abo hai mama tongsa oro thangwi ang bongchi siya na chwngbo same no bui bai mane Tiprasa sikla rok sikli ni je chini talent chwng kemsa kom ya abo hai ma tongkha. Ang sana thangkhe ang kung chugwi sama haiya, but ang sana muchungo ang khoroksa ST wngwi North East ni level o ang DJ competition man phaikha, abo belai kheno ang kha tongthogo da, ang belai khe high level ma tongo. Abo belai kheno achievement belai kothin hwnjago abo. Khe chini ST khai mano mane no chwng kom ya. Chwng Tiprasa kom ya. Kom ya. Hwnkhe tai kaisa point ang sana muchungo jara game thwngnai rok mobile o. Romdi PUBG, nini kwbangma weapons game. Kwbangma tongo abo to games. Khe chwng NCC phaiwi nwng weapon bo khai mano. Like weapon studies, weapon training, khe nwng firing bo khai mano. Firing teibo nwng national level o represent khai mano. Kwbangma opportunity. Opportunity tongo ta. Scope kwbangma tongo ta. Kwbangma tongo mane nwng khaina khe kwbangma se khai mano mane NCC o mane kwbangma opportunity tongo ta. Nwng omo khaina muchung khe nini omo bo tongo. Those nwng tabuk paragliding khaina muchung khe amoni bagwi bo camp tongo. Omo hai ta. Nwng basic bo jaga o jemon nwng adventure hamjak khe adventure o camp o thang mano, attend khai mano. Hwnkhe nwng jodi se tabuk onyo pora rokni phano. Hwnkhe leadership camp rok phano wngo. Omo hai ta. Like best cadet. Camp tongo, best cadet tongo. Okay. Omo hai ta. Hwnkhe ultimately pura puri youth ni development ni bagwi jotono tong ta. Jotono tong. Okay. Chini NCC no second line of defense bo hwno. Okay, okay. NCC san thangkhe largest uniform organization ta. Okay. Mane norok khe almost reserve force ni pore khe norok kwlai tongkha ta. Chwngno ta. Omo hai. Okay. Borok nangsugwi tongkhe chwngno sinai ta. Belai, mane nongno khe swkang ready khai tongkha ta swkang. Preparation dai ko. Preparation stage kha, correct, correct. Belai khna tongkha, belai khna tongkha. Ang nongno best wishes tongnai do, nongni life o nongno ang nukna muchungo. Lieutenant wngwi ukologo gari twi beraina rok. Plus norok chini Tiprasa rok teibo influence khaithung aboni naharmung. Hwnkhe ang last question swng siwano. Norok ani podcast o phai bahai ma tongkha sagari. Hwnkhe norok kunu kok kwcharna muchung khe kwchar mano, nongni kunu memories norok share khaina khai mano. Hwnkhe norok kunu kaisa special message rwna muchung khe rwi mano. Nong bagwi yapharjak. Ang belai kheno tongthogo. Ang jaga saimaya do. Phiyaba naitugwi phaikha abo belai kheno tongthokha ang o jaga nugwi. Belai kheno unique wngjago ang o room bo. Ang ani life ni obono puila first time. Okay. Podcast rogo phaini kok. Hopefully last wnglak. Last saimaya abo loss phano wngmano. Opportunity phaikhe manai. Hwnkhe ani life ni memories sai khwnari sino. Ang khoroksa kwrwi nukhungni borok. Ang tongmani hwnkhe to saisung tongjago. Chamani hwnkhe to ani bai song chario ano, ani ma pha song kwrwi kha. Oh, kwrwi kha da? Oh, sorry, ang saisung no tongo. Okay. Hwnkhe ang agi rogo khe tuition rok phwrwngwi chao. Okay. But tabuk sacrifice ma khaikha camp ni bagwi. Okay. Hwnkhe I hope ang continue khainai. Bwskango mankhe. Hwnkhe ang sana muchungkha obono kwrwi gwnang nangya NCC khainani. Tamkhe nini dedication nango ta. Mane nwng life o give up rwna kokya. Yang yakhe yang nwng opportunity ma naituknai. Sak sak no ma khaprwnai ta. Correct, correct. Nwng spoon feeding koibar swk chai mana ba. Correct. Nwng nijeno ma khaprwnai, nijeno sak ma tharnai. Abo hai rok ta ang sana Belai muchungo. Khna tongkha, belai powerful hai se. Nwng kisa kok kwchana da? Kok kwchama hwnkhe to oro phai to bo, mane bohot tongthogo oro phai MT rok nugwi, agi MT rok nukya, first time ang bo MT rok nugo. Khe kok kwchana ama khe mane give up ta khaidi kun jaga phano. Kaisa jaga o nwng uansukha mane give up mane ukuluk ta nahardi omo hai se. Nwng tabuk jodi omo khaina hinkhe omo nwng khainani nango omo hai ta. Jemon tabuk chwng give up rwkha hinkhe to wngya bwle. Nwng tabuk kwcharma jora o give up rwkha hinkhe nwng yang boya yang boya se wng thang sinai. Nwng je tabuk je target set khaimani, goal set khaimani, amo achieve khaina nango ta. Kwcharo yakaya khe sao tamo. Belai khnathok. Norok hai sikla rok bai malai khe angbo kha tongthogo, kha bachao. Hwnkhe angbo ma tongo ang je podcast khaimani, abo success wngma hai ma tongo ang. Norok hai ang unknown face je kaham samung khai tongmani ang nokno twi phai mankha, amo bai belai ang hambai rwna muchungo nokni sir no bo. Tai norok bo phaima bai ang belai khe belai khe hambai rwna muchungo. Hwnkhe chwng aswk kok saui no tini o episode no mwthak lai sibano. Hwnkhe nokno best wishes tongnai. Hambai. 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 Hambai, nokno paiphle paiphle hambai, norok paithak jora kha kolok khai o episode bai kwrwng tongmani bagwi. Norok tini o episode naimani yakulo norok NCC ni twi kaham khe sai mankha hwnwi Hinkhe ang abo hai kheno haino hai kok kwchar phinai phainai hati borok bo ang nongni bagwi kwtal narwai motom twiwi phai tongo. Hinkhe norok kindly tak phano ani channel bai kwrwng ya kho hinkhe kindly consider subscribing. Hinkhe thangnai thangtang kokno sapi unai. Let's listen, learn and grow together. Hambai.